Wait. Lapanan ni penayak lang klik ke thirik tu jog luma. Worry not. Abhi may zinda hu. Lapanan ni penili ke bang we ning oy nang ni pini ke ning arong thulong pu. Well, nene lo satguru la sinaman pibro kaita ning to malam the apuru. Pinili tum bangso video long pen tuduram rong hang ake hai ame thang dream project long ison alamarjan do hul bangso alamarjan lai tum bini je than nam lo na hul bangso alamarjan amen amen bangke ni ngar lo an ke bang lo sisteme ning hulong an si nang lele de tasa la bangso alamarjan aphan sermir so production hin pensi produce dun langdam edlo botang te script director, producer, kadu kawita amethang to ramrong hangama. Labangso alam marjan iltum phan social media long napak lang pod ke 2025 malong. La pen hul bangso ning kan December chiklo si release ponji pulo. Bon sitame un eda. Fun fact. Inut radar kachari la puan akam ke ong abang pu amunit si isi a film ka direct pa. Non nang niliason thang akam awe anchu po meyang po tum ke koson si un edet po. Alamarjan le release selang pusita me alunjir anabang ke tum YouTube thebe thalong arju long lo nangli tum eson a feeling long ma kupine a hormuta dolang puason nangli tum tag long le lapen odong thalong le bonta koson copy pen le tum chichini hula so feeling san lo tasam ne arju pik lo labang solam karju long ji aphan ahin tasam kewang lo a project thedung puke je thana bang topic sita mele makso tasam ku pe horuma nang than thek bang we la sineli ning yang ye thu ongamat phone cho lai yok lo athe munire tum ke nang than thek thelu non dila dag repode hey Google, do you know the movie called Tasam? Bro, even I am waiting for it. Bonta neli matha the pina son sinangklang non malom ke YouTube long ajada son dalong pupe neli YouTube ingpu agamat tasama lunjir nang klang ham neke hemarlosi rivaret bangke hong chotai long siarni kaching to log yo nenu along peju penni earphone je thon lo peju penni play button bang berlo an parke everything change ke chengsi ke alunjir bang England thon ing samjin Lason si arning ke khor hektik apor long tar ang song theng piarum nang ke jab jir atomonason kunat nele peju pen nening ke hang atomuni ke thanason nang tumta labangso alunjir arjulo potang te nang ning prek dagji labangso alunjir arju bom hota nining arlo bang mathadun bom lo ektora keng nang ke kam peju tomo nang jab jir longle dukta injar poi background music very cinematic bonta thalang a hero ke komat lonte a hero ke sonjoy terang malin tisopi joyram be kadom phoi etc anpar ke ne nipu parting pen aninga chedok asinta mathadullo heroine kachiru lok arvita keja Mula bang so lamarjan action movie pinakte matang te aning ke oy kapachelai kang negahan mi pinakte kalilang lapuke ne nulvet si manghudun taborelu ne kailong first time lu alamarjan theklong le pin pen lapan ning ke dawdun ke alamarjan thot kali atre larna theklong lela theklong le pon bang ke pune lo HD cam an ke theklong lo masaps Neli nejir pophan lai hui alun kan paklang pen arjulo lasi nang than lo labangso alamarjan lang me pigriko tangte labangso alamarjan ko pi go sonji lang me senji pomat damjoi lasi non bang ke ni labangso alamarjan alunjir bang kaita arjuber jongsi arjulo potang te alamarjan kang themta langlong elo pusi kamatha thalo bonta neli hulaso porhut ke thang ta chini ne matha pontha athe ladakman ke dam tang lo te comment ne ke bangji alamarjan release le ko si itum ke chethan lablo matha dun etlo
ang tonta sini lablo masapso baga sinta theglong lilangata lasi ahok pet ke alamarjan klang klela alamarjan kachi thang pena joksi nang ni phanta ning nang pahang dedlo mo comment tu ne por hola bangso alamarjan klang sita manghudu nang nilu athena la bangso alamarjan ke langlong edlo nang imagination along now that's all for today I hope you guys enjoy it